igatoka kubwatekana na mangana ya cereals ko chaba kabona oirani dichibese echo nanchirwe agende busyo kubori chikura nainde tigandi disluke ne client kiane ikina kiaye ninje nari kugamba kuru lower court paka high court. Yes. Ekina kegendrete before justice minor appeal ye conviction abeta convicted. Na ba convicted na endi. Still there is a court court of appeal. Yes. Lakini akani abakenya na soma machiko buya naende moko nyakorera mwachora abantu rero nandi mami mwamenya gwake kokona obi akengongo twachora lichi abarogi kora lichi abarogi. Okay. Kwanya gutete uri bintu byaye lichi kona kiri gotebana to. Okay. Era mangana ye pokataga ikengo limoino nonye uchite kwa appeal tango tobone tukube kwensemo bona rende nkimwa itereti article 99 njira kingo batebina ni manyeta magena ko rutunyugwete batene riska na magena bandu tena akimu wakili agotebana walukabo naye kwararete article 99 yekabo morally mbobi lakini no manyeta tikakuborie sababu ya gereta abantu bakabeka iga abantu bakorukwa basikari ayotegerete Ndizi TV banyago kubekerera gende na nkwanyoru go twamate igai tawo kwa bwato kwanya kobekere rugento na kwanyoru ko bwate sigara kwanya kobekere rugento andonsi esababu ine ere kogerana abantu bali babwate kinguru kya police bakuru ku DPP bakuru ku DCI bakuru ku police nabo bakorana omumuro yo kurukuna dani mecha ngoja ko egware kirugomanda na kitoko nyo ali nwekero ubwate mubekere na bwate bunduki igo ko bekere rukuri na ku Kenya ya tebete na ko due process ya korwe ebwatwe due process ne robugima. Okay. Toise kobeke country na baskari bakwamwa anga ntubwati judiciary ango muskari yao kubwata okoira kisi prison osiekero lakini yao kubwata okoire koti mwagambirana kwabugwa kwamanyagosi bia mono kigima togendere bosyo kuburia mabuni arachiriga former councillor Simeon Ndigi korubonchali bugia kumo nigoteba Danstan Omari. We are proud of you as a well informed and educated advocate. Thank you. My only worry is the learned friends are used to well paying cases. How can you assist the poor people to receive their rights? Give us your number, we consult on matters of law. My most important question, is there no law in Kenya to prevent politicians from early campaigns which eventually affect the economy of our country? I believe early campaign is not good habit. Assist us to stop early campaign. Imagine 4 years gone down the line. Thank you very much. We appreciate it now. I'm doing very well and I appreciate. I thank God and I thank Abagusi Babere, my pillar, as I grow in the legal profession. Number two, amachi komo ishimiwa kubori ali campaign zinuari. Lakini yondeta yochete koti, lichiko no former mwishimiwa na maitena koti tebu ati maiso koti yero moko otachie tionye teminege ntoneke koti teri kororo. Okay. Two, inkiaba Kenya article 3 yego tebina you have the duty to defend the constitution unonde bwezi. Okay. Abantu barori the badness ye campaign it is sustained for 2017 pakabon 2022 toigwane togende koti to make it very clear that anybody who campaigned other than that lakini umanyete the way that this campaign is chiabegetu chiare korona this campaign rutu ariko tebana development project aguchikorora kwacha kubiona na rutu yo chikorora bona chika development project ndiabe architect ndia manya the structure yepa umuntu yumkya abantu mbura bakoenda barora no engineer abantu bakanya kwebisaigo bono this time na iguro buna kwa kwanire korbu nkabo ninchengende koti totebena only experts wente kogenda supervise government project. Okay, mbia mono narige ganero buriri bonate gukoboria there is this popular thing ogosera. What does the whole about it wakili bona nazo kuliboriga mbia libori lakini jana tukuli framework nga kitogo define ogosera
ekera lingwa tebe no muntu koleta chi basi boniga oyo ngo influence ali chukura Yesu bwe ko monyene kera lingi kurandia na igete gali agatana abantu abenjera abalire akabaindagera naro kobeka bantera ini goika omuntu abeka bantera ini aba ya machine gosemia tomaigwanja no gosera gose okko influence ngode ngoro ukungao ukuna koro kwa gosera ona gotebiga uyobori swali entonke yoge kor kwa gosera asiri chiko yeah egento kere asiri chiko ge kor kuna bribery abantu bakeru kirogosera bage sanitizeri bage akirechi few bakirechi babekirechi sanitizer banyesi arire bakongirukana no gosera very many people go to Kubugubarichi election petition with that evidence. Okay. Bribery is one of the biggest offenses which cover used. The case ya bribery in Tangani no montorenge korwebuye urikoro kumu waziri muskari kombo. Yes. Ekaro muskari kombo yatokana na eta abantu 100 shillings. Ekine keriye kagenda ekaba declared I lose that seat because that was bribery. Yes. Kabere egatoka na abantu mbali babwata oborogi bako abantu ogosera kuri bakali goteba babigete kibeza kiri kinyi bakibigete kikurare rune kingiti bona goteguna ekwaria ige yo yarare tune ngiti gose ya ire tu kimamba imi gotanga akereti kekura yokobe barimo gobo abantu bobo abakakikura in that case ya muskari kombo witchcraft is an offense eragere nullification of election igobuna monte gererete ngetinda tebana ogosera korokiruna mokoroka batiri chikelio it is called bribery it is an illegality buna CDF no might CDF nero illegal because the wachumbe bawenti go kora egasi yobo governor but for now it is yabere sanitized na ira ne rigoro yogosera biamono kegima biamono mwanchumbu digiria bo television ya Ndizi TV kwa rodi bono nigibwati tense kegima aiga nigesa maingi mna nagote itwa begeteli terekaga twatereke temo koroba ya bono togendete ko tarira na kabisa ga ige bigo tichinga bude chiga ekerondo cha bangi bagendete kulikaga iga ngore na tolito some tegete twande somo tumakomoke elio tumaye kwirena kurinde gendera gutuma ripoti yao emagoroba ya bono igotu yariganeti wakili gaiga nagoteini gagutara na machiko asomutuaye no muntu somete kigima igobona emagoroba ya bono amaburi arikonyo ubwate ngakiendete yo kumuikera komonyoresi campaign cha Steve Mogaka ta ukwiraniria aria nigaenderete gotero kungao kurinde gaiga nigago kwiraniria kurengana na kwaburirie aseri chiko na kiribwenete koba bono togenda tambe totondo mutumu komusinini tokwirana maburi nari mwaenderere gutuma gaiga na boigo na yanda mange aritora kunira naro kora emagoroba ya bono mutumu komusinini kwirana tole Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Yabu television ya Ndizi TV Vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya kuruchi county sana na ibire echuchi ya sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi a company ya Danstan Omari nigo ya korentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichigotumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugo akamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chugo charge chi battery na koga chumuriro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia a swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao voigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagokubugoria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisime ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti sanonemo kianda sanonemo isanu nesato eyemo isanu ibere gose enoti sanonemo kianda sanonemo isanu nesato isato ibere inya Danstan Omari angoyo bokori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV obwansu bwomugusi Biamono kegimo mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV magoroba ya bono ase umurubiri ogwe Ekeumbu yokorekana kila lituko lya Jumamosi na bwego lituko lya Jumatano chinza isato nenu sucha butuko gwika chinza isano ekero tokurangiria abana siasa na bwego abegereri muri bagocha bakone rigoria mangana yilichiko nona gotei butambi gana kiyo teseni kyo nambeyemo ekyumuntu abike gusi andetayo uranyoro umurubiri muno yoiga ole ogosemia na bwego ubwata mangana ande amange na kiyeko gero umurubiri yokuru kwa Ekeumbu na ndani gotoka se television nambeyemo y'umuntu wabweke usiye kurukwa Ndizi TV niko tuyaliganite kigima mukia sobo chori ubuchi gokolekana kitariki cyane cyo mutinyo 5 imeyense ya Kenya kardochi ko bachora barayabaya abachi kogenda asentude yende y'emyaka 5 litukuri rero Gatwalenge no mugoko kigima na niko tugende tukabana mugoko kumutwaro mu wakili na mbeyemo asiriro bali yagusi okwanire binebinge ndonyole dekine kiri akoretekemo musubati wa mate betenganere urumongi na abua oyo kabeire munene buli chikumense ya Kenya akaenda kagamba igatoka nga nigo na mangana ndare ngoro nebinebinga gambire kolende kyo ngateno kinyole desengenjo kyabwata mangana nde bono emogoroba ya bono nigo ntagete obenanche togendere go ikomoalio no aregaiga bono nigo twete tukwendera mangana nda mange na bwo SMS ndurendo chiga cyabere chinyinge igo mutete go sambe simyane kolende goligere linde buya kegima elinde tumubolie amabolio ayo mwabire mu gutuma gocha gaiga SMS Ekeumbu emogoroba ya bono wakili to gatujakirega ningo ole utakire kwa kachikura gose segezunguna who is eligible to vote umuntu eligible to vote uikobe emyaka 18 uika utware kitambulisho gia Kenya uikogende obe registered as a polling station iliyotagete kwa kachikura yes tarehe 9 utware kitambulisho ogendo wake kura eise gotokana
ase kwa registrate gwatakete kwako dichikori ari gukwalao ogendo transfer uchesemenga uchase esemenga onye to transfer iti tari bono gocha ku transfer oyinero muntu okorukwa a registered voter. Okay. Nere urakechukura ninkikiragere oeteta mangana yonsi konerito akekura sababu kiragere to akekura itangani igotumiete ekibande kitari kiao eri yakabere igore chestete ki polling station isatu inye isano erinde wate yo mundu nanjenda kwa zera igonda nserega eri yakatato ome toba available that day gorwarete kusorekera osokariande aba torekera mbara laudu wakachikura igo inere sababu oratangu to akekura ese gutokana registration yao yarenge fraudulent to koba allowed gwakachikura eyinero esababu yoka eragero tangwe gwakachikura to akekura byomono abantu mbataka kurwenseme mu gucia seyende igaikabaka bagotebiguna guikoche no muchibwo ichikondi anjerete na guikora to muchibu omane gwanchiru guchaga ichikondi yori gotebi mu Kenya na no bwatege Swiss kendi yonse karota ite goche polling station abantu raunda bo ko inamba yane mbamurina esababu ye chibu ninki echibu ya identified required to kebanda chibu te wati roll anywhere ego chikote bano Omari ndete kurunyamira kwake kurongene Nairobi igo that is an illegality nechibesi ya kurigwa na abachibu abo I hope anyeba korabo they are going to face the music. Okay. Kwelikirie gwakore chukura korengana ne kyombe gichimbebe no bochorigia IBC ose muno rigireti goikabono korengana no kurigiri kwa muno mwakiri oroche mbara yange kiramba tema emitambo yabo yo gutuma amachibu korwasi chinsemo egaikanga goika angibite seni elbwe yemo na bikeiga bibwati mutandao rio 3G ogotuma amachibu bagateba bagacho gutumika slate light phones digital chinsemo chons noroje IBC ni aliganetikigma inchibuno mwana umuwakiri ni matena IBC take over 100% perfect uno mubero utali 100% perfect wanongo kwa na kurwagi nkurwa abakonya na nyo likuba IBC preparedness is now better kubwa 2013 omanyete to koriye likoru korubuna IBC ansete koru electoral commission egacha independent gocha bakabona chikura IBC ageti 2013 ne chikura ya ageti 2017 na 2018 na preparedness yabo ya 2022 IBC igonkoba 80%. Okay, they have done tremendous. Litangani babeire accommodative to all the political parties, stakeholders. Ekarabakobori ngoirani kubali. Issues of testing. 2017 there was no testing. Okay. One IBC is more transparent. IBC oseko nyirigere libi na ya iriwe koti nebike. IBC at 2027, 2022 na IBC at 2017 igo ya 2017 ya iko irwek e koti kera lituko. So in my own view, although wabwata chi challenge, IBC yere prepared and etigango tebi. Eyitebe sababu ocheko tebi abantu barwane. Ojogo riri swarieli eyitebe sababu ochikotebi abantu banganye koru ase okobori chikura onye kobwate issue na IBC aba wakiri tore 21,000 very strong Supreme Court wataba kijaji saba kiretiari aye inchutoko ile koti election onye kobwate ground IBC yegote buda yate betu 2017 election maraga bakanalify igo sababu tiyo utako nyakoteba na IBC stay prepared onye stay prepared we will go to court na kitora kwa tuwa mini IBC nere prepared kerabate betu pa igori chisava wikabono ntuma itingi kero na kitora amini asengencho IBC yange tukugura chisava lichi koliga chenjiri gatebana esava bono iyekoba domicile Kenya igaba Kenya manyana sava ya IBC teri mungu sava ya IBC dochire Kenya ga gekobana igora onyete kugura Ndizi
TV geko genda imurike geko tebina egendukire survey yeke nek. So don't worry about the preparedness of IBC na bashuire incho muwakiri korigeria ebitone kabisa. IBC is doing a tremendous job na ende ntonya ko blame referee okagenda chikura IBC nekoe onye tubwati kura IBC tego ko akura onye ko bwate chikura IBC go tangaza no bwate chikura Bia mono kigima tigatora soma SMS inke tinde dinsie kironde isko botambe tagotemna bandol bari ground na butoko ali bagali tangani oyaga tabana am George Kegicha advocate ni gonkorwa egesieri omugambi mbuya ore na indegendera busyo oyo tebire na gasia mirimo ya ombiyere igobono gendera busyo kigima na rigana rotemna hello Ndizi TV. I'm happy with you Mr. Omari bono rinde obo kurmino bonge bora siji county chaito bune county ya Kisii ninki otara aba a whistleblower ase amangananga bunayo egerego se egasine korwe buya nigakoro kwa Geoffrey Ankwenyi korwa buchura oyo no munyakiombe buwe murobiri bunoyo ande yake kolenga enganera letri igoro yamangana corruption ase county asande nare yo kabate banga mboro kurende no ikororo tokonyara go point na oyo nere ore omukurumi lakini kibesa nchiyo nakiabura kwende ngane ekina tigamba tebi abantu bali bategerete batari abo wakiri na kegicambya mono kurwari egesieri ali no seito abuna bwa abantu ba Steve mugakambya mono igona ko tebiga richi kuri gotena evidence must in a criminal matter igekurukuna beyond any reasonable doubt beyond any reasonable doubt. Ebinta binge bikoro kuna corruption ebinge bige byabaroki. Leta evidence ira court umuntu agosi. Ekere evidence ya ire tu ya waluke tasibetu. Ekere evidence chiko irwe court ya bantu mbargosi. Igo nainu konye serikali ngoko nyagotebana obo kurumimbori Kisii county. Lakini torikoreta bushahidi. Naende bono kwa iru chinguru utabantu bali aban orika abantabanyi but tikango tebi for example issue erebona Nyamira asekorwa county ya Nyamira kibesa nchibiri twarikiriri rube under article 35 tokuburia county ya totebina imwakane tukibesa asega abanare komenya Nyagarama kibesa irengari gwakanwa manyene nyumbeyo imwoe tukibesa cyokobeka omoromu kibese kina kiko tumi kubona abantu bagoseru igo iki konde takubugana offense yakore rubono muntu takubwatibwa offenses y'abantu bakore biyore Kisii county offenses yakore Nyamira abantu abubonsi pi ngocha kubwatu bali there is no richi kurikuna limitations of actions act elia gotebana contract de miaka 6 labor no mwako yomo in criminal law entobune kinkeyo ayonye kubwata ebintu ebindetere I will go to court omuntu yabwa so there is no nto baza batena all is lost I know wakili na inde no maitenga ande yake okomenya kwekina sikigambero nigo ingana kwalinda abantu justice taiba ande akabantu abaru wabisi abande basira uchifaili cyasira igoroje kibesa cyaba Kenya jigendera togosira kurinde nturachikera naye alikigambira soko bakoyurero mu wakili taligocha ekina ya sikugo Mombasa ya sikugo chitukogete noroje ntoikere ka jibesa cyito onyaba wakili boka banyene mbaligocha litukuri egina mu wakili tagocha nyataraka yone jibesa mokora ntori kiri na serikali okay I'm very frank. Eduka ya itoto igorete to wakanu to makwenda kotini. Okay. Two, a strategy yo muwakiri no make sure omuntu yo mwakanete obuirekina. Okay. Tabwati any responsibility to you kiaratari ya yo kumwakana. Again tokere problem ya anti corruption tikango tebin kwa mbori na chise yeji chianu Rudin Haji na kinoti na ichigo chia. Yes. Igonde kina kie governor ya Samburu. Nurdin Haji hiyo mo DPP oretire chief witness 256. Abantu bari charged bari more than 20. Kero yo mabwa to mu wakili.
Ekineke ndigage kogambo getegerero kera ba witness 256 igonde kina kya NYS abantu babete charge rate 8 in one church. Okay. Aba wakiri bari almost 300. Ase kineke kemo. Ekemu kera kiro monto bravo ataba wakiri wae batatu. Neri chikoli gotena kuikategerero. So incompetence here obviously yomo director of public prosecution nere gerete ebi inevitary choir. Okay. Ebi nanoro che biabo songo ebi elections igo go file ye kinarero ya tegererwa mambi judgment yaru. Why can't they also deal with those matters like that? Lakini judiciary teriero ebwate problem. Abantu bali bago decide abantu bako bwatu ambarenga nechi witness na bali problem. Okay. Ekinege sinini kwanyora ekina kyabere myaka 10. That is the only reason a problem neri nagote. Lakini worldwide ebina takes time. It's not a Kenyan problem. Ebina mostly average worldwide de myaka 2 to 3 years. Ebina be concluded. And mo judge munya Chief Justice Maraga alafu Chief Justice Mother Kome progress ya rore kandirena kuika ebintu bigende asobwangu kotini. Okay. Biamono mbalige gabande te kulika mabuli abo na tinde timbasi Chris kukiera lero ni banyoreri bagali yo kwana naye igo tigato buli mabuli abo baibo bwansu bande bako igwa Ndizi TV biamono kegiba tigango ndaligiriri gaga tanganya kuri mboro na Ndizi nelito daro ngokureta bali James Rorama toke James yorete James ni producer ito mbiamono kiba arana gyakora I'm George kegisha mbiamono ejena nyisoma nariga igoga teba kimaiga from Magena nigaga tebana wakili the economy has really worsened. Price for basic commodities like cooking oil has doubled. The government can't do anything. Asese mu economy ya mno wakili nkiura kwandire kiagera ngote babale nesinge ya BBI kibese cyatumwe tororo na yekwera kibese chinyinge tango cyatumwe ta suchumi abandi batebana gisege Ukraine na Russia na ichiagerere uchumi yakinire korengana nayo mno wakili kurwensemo yao na kiuroche kere bintebyo nimto bikune tomo Kenya. Economy ya Kenya is very bad. The economy ya Kenya is very bad. Justification nchiro COVID gote wabali gisege chia Ukraine gote wabali kibese chia bete borodi kwa gacha chipara kwa gacha infrastructure kiara nyombe ndi yonspi foundation ngobe kwere kwa manya utware nyombe korukwe roof asokurara but the essence there is mismanagement ya resources kia Kenya. Mismanagement ya yoyo kwa bori tiganye linki na ondetari obwateri goso gotatigayo mwaki chikura ogachore bimongiro bikagenda bunge igasi yo mu bunge is to oversight government. Okay. Igasi yo mu bunge is to ensure basic commodities jigenda budget parliament yakoba discussed. Okay. Bona tigatayigwana igada kinacheretenka batebiga nonya komana narigo riri ebintu byakire iguru onye tochore ti omuntu urumungaini ochikurwanira your interest onye gogochora omuntu ogochikobogori chibesa ali don't expect the prices to come down. The power to decide the price yeri binto, the power to decide ligo liye binto, the price ya maguta, a price ye ya baswat lipstick naye omwanasi wake kura kerege ntoneke ongambunga kere. Okay, mbiamana. I admire you as Advocate Omari. You are a scholar in law. Now, instead of you guys guiding us, you bring confusion by supporting corrupt politicians. It's evil. Oyakro kwa Dr. Kena. Being a maestro, guide the community well, as Martha Karua is doing in Kikuyu land. Nkiubu yatoko matebyo yi. Omo daktari tigana kobori, daktari mbiamono kwa ntebiri ntuwaba wakiri, we support. We support ya bantu bare corrupt. Onye karo munyagetari, omo daktari mwobo nyagetari. Omo ntora sirunko ibarege, ekera koretwa nyagetari. Komo ruari yore. You have taken an oath, Hippocratic oath, to save life. In tutoriete oath,
to defend our clans. Okay. We are not the people who decide ngogosibu. The person who decides ngogosibu ne judge. If there is evidence, kende nke yotora konyi. But our oath is to defend that. Na ndina kinako temina abantu mbalenga mukuruka corrupt babera acquitted. So many. Daktari ekaro omwano ali kiru police obwati rubuno oirwe traffic offense na shiringi 2000 no munjage no mu wakiri okori kogende court. Let us be fair. Ayekoma akero muntu na ende tu na irore iregenteki tigakoro ko muntu corrupt until yo muntu you are very convicted, because that is a very wrong notion. Na kintu tena due process. Everybody is innocent until proved guilty. But ya yonye kubwate perception ino muntu no muibi to mwakire kura. Biamono. Riborinde biamono Mugambi Omari, biamono Kegima igaote bana ki uranyoro mwishimigo bekire amasagarase ya IBC. Nabo igo agutumika kigali agote bana namaguta kobeka. Ribori tindiro kibia. Kolenda agote bana ki na kororire buna omusacho omoremu omugushi. Orahibwe kerogo buna marahaga. No kole buna ere. Yakuru kwa Robert korwa suneka itierio. Igona kole marakane kubwa maraga. Nkiora kole. Two things. Court processes igo munta kubwatu rero kina kia yanze mambi. By Friday uigoreiru usosibiru. That is the only solution. Abantu baratware obumaene na oyono mwibi kiaro sibiru. That is the first thing. Number two, the rule of law. Yes. Na abangu igakubwatu. Na abangu igahukumiru. Inche bunateba, I'm that fearless. I do not get scared to stand by the rule of law. Naba Kenya noroche na ki Ndizi TV otebina, they are incisive. Okay. They are looking korigina corruption here. Ayerete bintoka Ndizi TV will assist you to make these things a public discussion. Kiagara, the media, the fourth estate is the biggest asset as a fight ya corruption. And Ndizi TV Korugusi, Nyamira County, Nakisi County, they are doing a tremendous job. Biamono Kigima, hello Wakili Omari. I'm Robert Onsonko Nyanga Ukuru Keroka. In 2013, IBC allowed Hassan Joe to contest though he hadn't graduated. This following a ruling by Justice Isaac Lenaola that a degree refers to certification. Not necessarily a physical paper. But now this has kicked out Jimmy Wanjigi, who is not being conferred a degree because he is not graduated. Explain this contradiction. Rob Nyangao. Ekinekin court kere. Jimmy Wanjigi nagende court. I will not comment under the rule of sub judice again to kere court. But what I will tell you for free, Jimmy Wanjigi will be given justice in court. Okay. The decision of IBC is subject to the decision subject to the decision here court. Once the court hears that matter, and over Saidi Botoke, then justice will be done. Ndizi TV Edwin Bosire igonkorokwa na bankorokwa iho lakini igonkobori Mr. Omari IBC yebatabona nigo yebangite kigima na igweta sama tangazo buna bado abantu mbale bwate kura marakabere asiji county ibere tofauti na abande bare register na inde nigo bakwete omanye gotebana IBC nigo yerobereti kigima. IBC ekera abantu ba register register anybody. After abantu ba registered, chikura chiatene na registration. IBC yamakoewa 60 days go clean a register. IBC oyagwende go produce a complete register taretisa. Ekere audit yakoretwe igatoka na amagoso na rimi. IBC is now clearing that register. Igateba that it is going to publish a register, a complete tarehe ngapi? Tarehe 15 before 20th of this month. Igotiga
tiga teba na IBC is not prepared kiagare no ene karuto wanze program weye igoto bwate ki note to konya kogenda na ndi twa kora remarking twa whether again to twa kora nekia so tiga to follow the law that by 20th of this month a register gosoka will be a complete register era irukotini for challenging. Okay, so medioka tumakurana samaburiande ikibati omwana oyo mugaka mbuyati to bwalimu mbiamana. Now wakili, you said that there are many lawyers in West Mugirango. Are you not sure that Stephen is going to win? After listening to your life history, Danstan, you will go far. Abagusi, we should be proud of our sons like Danstan. Welcome home. This is your favorite TV. Oyakuru kunyasimi na Ndizi TV. Biamano kigima. Thank you very much and I appreciate that. Biamano. Bono tigatulire ringo. Asitwa ikire boniga. Lero ni chitariki katiganda confirm bya igo chiri chitariki ikominemo ngaitwa ikire korengana na mangana yobochori koruboniga ngaitoroche paka litukori omwayo. Official campaigns in Chiansete. By 15th to 20th, a register, a complete, okay. That register o confirm as a kura ya eri. Once you confirm Amarieta, a polling station in a Keregentu, a campaign yege enderere, kuchaka saa moja, mpaka saa 12. Chamaro, campaign tari go konobutuko, omanyebo. Onyoro go konjikore campaign after 6. Kwa bigiru chingoli. A campaign yege enderere baka matuka abere nenusu. Tareti zeiki. A campaign yesiekwe. A kere campaign yasiekiru ogende tareti sa wake kura yao. Oganye IBC egotangasere chikura. Oyo buire agende koba sworn. Oyo buiru agende kotini. Onye gatagete ko challenge petition. Tari kobori yamagena nagote yabantu barwane. Ebina bigambwe within 6 months a final decision ebina biki election petition Chonzipi biere. Okay. That is where we are now. Okay. Ande yake inkikera gero murai bwense muskuru Kenyatta aetani kobera matukari aganeirie ase abisi. Ebinto birange sita biragero mo president yagendere koba office wetani taretisa ritangani eise gotoka nondo file ye election petition ye presidents kuikebe determined emanye komanyuna ningo obwa two eise gotoka na election petition iri achiri eba another election yatangasi President Uhuru Kenyatta nero kobe president paka that election ya koriru afresh because of an election petition and the new president Ochori. Okay. Na ende ise kutoka na election petition ende ya achiri under that new election President Uhuru Kenyatta will still be in office paka hand over power. Ege ndugi ya katatu onde bwensi pio korukwa a candidate ya president ni running mate. Okay. Aise kwa Asaba bane nechi running mate chabo ondaise kwa accidentally go sene ebusanyo kwa usora swa uzekende kebe chikura chia tare tisa chigoterina for 2 months. Okay. Chimaigwa kwa tare tisa mwezi wa August, September, October. Tare tisa October na ende toye kuchikura chinde. Elina riri chiko. Igorenda. Ichini chobra ibwensi chioka. Bwensi chioka si chionsi. Even general election. Chionsi pi. Chikura chia Kenya chiko hakwa as a general election. Ntoka tayawange chichia kukando nejiaga. Onye ayenaye MCA renda abantu bali bachorwa otitakwa aisego kwa no MCA there'll be no election. Ekire ntugia gatatu ege ntugia kane aisego tokana Uhuru Kenyatta Raila Odinga not Uhuru Kenyatta William Uhuru Kenyatta Raila Odinga William Ruto Wajakoya na Mwaura ondeta yonyorire 50+1 50+1
chikura chingao chiwako Uhuru will be a president. Okay. Eise gotoka naende na abantu abo bane onde tanyoreti to at least 25% as a count 24. Okay. More than a half year count. Muntu itakoba declared Kobo Murai. Okay. Uhuru Kenyatta will still be the president mpaka chikura kiairi. Eise gotoka. Lastly, eise gotoka na ekento kiabeire ege kongu yego chikotere ni chikura. Esegi yabeire ekento kete kiabeire in the opinion of the Supreme Court and Parliament chikura chizere niku. President Uhuru Kenyatta will still be the president mpaka igari. Eise gotoka na omuntu uri choriru president elect okure atara ego moro. President Uhuru Kenyatta will be there and preside over a new election. There are very many scenarios the President Orebono can continue being the president until he hands over power to that person. Biamono kigima. Biamono. Mabulina manga endrete gocha gaiga. Magaroba Yabono, Oyonara Gotebana Ki, Esbona Goteba. I'm very happy indeed the way Wakili and I explain add him another 30 minutes. Nesponi Biamono Kigima, Esponia Singana Yao. Tikato and the Kuliga Gaiga, Tokota Botambe na Toe, Aban, Tuban, Karivolio, Babolia. Biamono Gambi Omari, Buna, Mr. Waititu, Aivete 1.9 billion, Chibese Cho, Aivete. Nchira negochia ase serikali gose inga ichigochia ni Robert kutoka Itirio Riamasagara abulende biyore ko Itirio Robert ni swali elina lili chandeta abantu under the Ethics and Anti-Corruption Act aba Kenya motegere omuntu onyoriruna naibete chibesa chi public. Okay. Igago simu ndo akwe fine. Richi koriri oise gotoka na igo ibete 100 million. Igo wakwe fine mara 3 ya 100 million. Na kiwaluka akirtwe fine ya iraika 670 something million. Onye ko ibete eliu igo waka ni kuchiri busatu. Eine fine ya serikali yekoira. Eine process here in the criminal court. A process nere ndi kurukuna asset recovery. Asset recovery igere under EAC ayo montorenge cleaner. Mwara abantu barenga chi cleaner akamontoranga ko kusibichi cho yokabwati kibesa 72 million shillings in the account. Igo bakogenda ba freeze that account. Whatever guna toretere o saidi askwa ziti kibesi. Ngane chao. Tora kia kwa jiruzet. Mosaro onsiri ngelu mbili. Kiki yako gerana asingi